Orang makan pasir lari, konsumen kau baru tahu. Kuat lama. 係吧？毋係，佢菜也佢無洗，佢那炒啊，你也沒無洗。Masak sayur, cuci dulu baru masak. Belum cuci jangan angkat. Itu langsung, langsung. Lama tu ikat dia ni dia. Rame. 看到有來。係吧？哎呀，哎呀。2點半退啊。哎，緊張緊張啊！緊張又緊煩啊！阿妹，我做麼煩？該菜也無洗，那炒，炒講也不認識啊。那可能啊。係吧？過頭啊，時間2點半啊。哎呀，別餓死啊！Makan enak，係吧？Makan enak。你把到廚房就按落啊，幾擺啊？到廚房無按落，多嘴啊。那幾擺做？係吧？我美國人罵的呀，哎喂，頭紅上啊，不愛喂了，你炒好了啊，才會紅的了。Tadi dia cakap apa, Willy? Cakap apa? Dia cakap apa? Hah? Alhamdulillah, ayamnya habis. Oh, masih. Masih segini. 食飯哇！哎呀，這擺啊，全無樣了，再啊。走了。走，走，走，走，走，莫看了。啊，飯食飽啊。Pantasan kemarin kamu sakit perut, luang makan. 查埔人啊，肚屎痛啊，痛幾日啊，就也慢慢屙尿都屙屎啊。查清楚啊，佢煮菜分𠊎啊，吂你無奈使啊。哎呀，博佢時間遽遽到哦。𠊎想𠊎做到恁頭那痛，係嘛？𠊎換哦，換個翻做bangunan啊，轉馬六甲啊。翻轉馬六甲。Eh, kakak baru makan. Makan dua piring lah. Sudah. Ini kakak belum makan? Sudah. Kakak orang sini ya?